nan konin tadi bane ko aha yugon nanti yahe yaren na auto mo yaren nanti yahe yugon na sutu ya hayon konin ya no kinyan paso dinan ta an tagandi an to tagandi ke wala tansaw li fadla ya sedi qama mungu aw surun taqunga surun taqu be ga wagado menaga at-tafaddula ba'dukum ala ba'd pasumi ke pasumi be wagado menaga kebre qama mungu kinga ki bane bono hon soma bono aga magi mu kedi ana di gama mega ame kamedi donc yawon ni hillo ay amma anya nan suro mangare nan suro bismillah allah ta'ala do qur'an da nan yani to hon su ka man denga aga ho gollini awatu de kiyan samu na xello kedi na mo siren ko ni odangani ana yangare wara na nyamma hutan bolla kutada alla lungo anda nya na hutan bolla kutada takande yani nga honya hi kalende ho maga am pasu dinanta wa kama mungu me hosrenga hosre bi ga hado me na ngaba bismillah hafizu an kunnan tangandi farran sallun karagi kamma ni ya inya mondi ni ya i wakatindi akusa garaki aya ko na jongi yuwondo yagarundo lemmun kitenga kewren mania na olara wundi nanti anta siri hadamare menda anga tani Allah ko musrenga hona sugula bakan kama Allah haqe magade yagaren kina qibare yugon yakun qibare awal agare mun qibare limun saranan qibare agar suni Allah ko munye maga sigi ku qibaru nan sugula baka Allah fardan maga يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله أيام ورني تاغبيغا تاغني مؤمني قام غسيغي أغنى بروندا غري منا غسغلا بك الله بي مغدي كبيرنا عاد كين مشكلة غبيا يغارين غراندي يغارين متيه خلو او سغوندي أيوا هوتامبون بي أو أنيغرا هوتامبو كنا أكبارين غبي كو تصلى قو سهي ودي nga kesuri de salli wakati nga kinye bani awran nan salli a kinye bani nan to ho awran nan salli anyango khibare ya anyi me khibare o an kuren khibare o atona nan salli hina na nyaga nan di lengi nan taw wona kinya kundu ay na nya adi shartinu adi sunnanu adi jukusiru bani ganda fuyei alla gara gongonde be ko angorno ken no gondi de فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون ادي بونيو يري اتيكو دا سلانو كان سلانو ku benu sugulantenga wo isallin no gondi to hotana himbe gati Allah bi wilanga salli ango hoodi andakinye wane atwa nan salli wa maga salli nga garaba basana lengi khalle mo kiyadi ma kinya salli ayan qoto islam on gollen suya dina ke gonda man na yayi shahadan palle sere be ganda sallen yi mo gondi anda dina sigindi sere be ganda sallen gurjaga anda dina gurja bismillah hafizu qatangani ala salawati sallun kama ikragi wassalati agan tangandi sallen kama ingani sallin nakandonga araken duranko sallin nakando ni kan salliya hondi laga sara iri dallunko hondi sogoba iri dallenko hondi salihana iri dallenko hondi laga sarando salihana iri dallenko hondi huturondo sogoba hondi huturon bane hondi sogoban bane iri dallenko honti juman yani juman salle iri dallenko honti bananum pilli iri dallenko honti maga salle salatu ala nabi khari dallenko okum alhabindi sogoba salle yani kebren alla gadi qara aka to sallundi ado salli naganunge kharle umur awasituha يعني عرو صلي بيغام باسو صلي سوكا مانتيغا كبريغا كين صلي خانو صلو كودي
honti hurin salli nyimani kono qali dallun gon diginga bo ala kulli hal kebidan ku be hayga ko sere ne hakare to kusu ko mandindi masa ko hayga ko nandi Allah woro kenyi isuri dallinya ko ni ti Allah faren tinga aruna ayonun ko me na asarandi lemme be ga saradi isu ke aganya kundunga ibda sere ne ganen siti do kusu ko mandenga wonati huani Allah da hanan mugundo ya koy ken Allah la danga honga na gabo ho sire awo amondi noya ko sabura ono du koto ona ganen siti dadai le lo khadi wuron pay onu tawo sinen sudi on tawo songa sombani ade ona ta tamul lagare tambile no bani tambile do siko tambile do karago tambile do nyeru tambile do kabbu daiman annan ganen siti juman kota wakati nyugono adwa ngo jabini Allah faranti sire be ga nagge mu kelle ribane ya an Allah nyaga hoya o jabini hono di kiyambu wakati hono di wulu ham wakati hono di salli an kri wakati hono di imam ngana taw khutban kama amin barin kama wakati be hono di khutban pilido menaga hono di khutban ngana nyemi kata salli mi laga jobe hono ti laga salan salli halle kata kiyem laga kenu le ribane ke ama ko himbe gani me kusura ke ko man sawura kusukana duran hadisu nyawno ni façon taun koy o juman kota sere ni na ganen ngeto mo sire anna bati mo sire sun ka son dia nan na ganen ngeto wuro nan na bati mo sire ke bi nga faransa lo ku karagi asu aga kona su to gondi ke bi nga an na ganen siri na sunyi mo gondi ango gemay ke mo bani yani Allah ko mo sire be ga odo menaga korawtini kiyani korawtini kebani ani anna Allah ko men su kanu anna su daro anna gemay bismillah wa qumu agan sigi qanitina aw sallindi Allah jatin sabu dangani qanitina qur'anu gana ay Allah dangani nan kuruna mafagi Zaid ibn Arqam ati okun sihene sallindi bira kebe ayanga yanka qawmu lillahi qanitin kim patin oga kuru tumbal o sallin jobana no to sallin no gondi o sihene meda ogono gonan bihi o gonan girin ka ando masala bondi igati wati bi ka sigi Allah da sallin no gondi qanitin kebirenga ora awrenya on kuru ay e ken wureni al qunut awre yugon kurenga kendi iton kuru iro ka base henga kebirenga an kurnu nan kuru kullu ngawa ay karenga ndai kenga nanga jimi on karanga nyana an Allah hin konni nyana ken mo wanin ka nan sai Allah farenda sallendi ken kan islamin wajibinga arhimin gara meni kidi kunta sallen bonondi nan sai ka sallen suronden sabura ken ta sallen bonondi sallen nyagame mo yugodi aro almama me famu ti Allah akbar konninga ato ti suma Allah konninga aywa amma mo ga maka Allah tin hilandi yen ke kim di basiya akeni sikandi ngana ni hina ada suma Allah konninya ama kata me famu ma kenyi me hoyoro tirne nyana nan dikebida kammo ni andas hulani kammo ni anange be khiri anga wa mo ontu ananti hilwani ube sikwani ube atimme ube amatimme do ma dangi sehe kama himbe ni muradu ma dangi kengam kammo ni atime kammo ni amatimme kammo ni sikwani kammo ni ken hilani ma dangi kendi sewbe gana sallem bonni kenni ko bismillah فإن خفتم gilliya ganda kanu فرجالا onneya ma jinga menya jonkonde na gai ma honya tunya jonkonde na gai keda aywa sallen goni ta kan sigi na magafagi na kuru na nyai mogondi bil hifaz alaiha magahawiye kurunguri gaye sujudiye a nga keda awanga men pay gari jonkoy debenga
ma konnundi jonko yagai ma gundu honu nya hagari jonko yagai kebirenga sallen ko sallini waqatindi ngam wonne be ga koni kellan tanya de Allah rakin no dangani adi farijalan kebirenga qasalli aga trente kemti basiya na buwa kane أو ركبانا maga setunte nyime setu hon kamma kem pagatinga aghra sallini فإذا أمنتم kebirenga aganda dawa duntenga on kita kanu yenga awa kanu ho Allah tay an kisai ma maganya kimme gari wadhkurullah kebirenga qara Allah ta'ala hinko koy mogombe Allah ta'ala gara tuindi honga aga mai ta'lamuna ago kendo salli aw ñana na islamin to hakare nga ndakene بسم الله والذين أديم مبين يتوفون كن وفاتني منكم أن كن سلامين دي ويذرون أزواجا إكاو تغنيني إكاو نيغرونغا وصية كبرنا كني وثيقنيا لأزواجهم كينيا أو أن كامني أو إكاو نيغرون دغني متاعا داروا نيغا تو دغني نغاوندي أو أن وصي أنسى أمسر نمبلي دغني أرو مارن تنتون دغني ويقين داي نوغا كن أن وصي غارين قدا أغوي دولا أو هم بيجو تقو يغارين مغا وكنا تهنغا يغارين تقين يغون هو يغون كوتي يغون كينيا يغارين دا دار أورا قرانا دي عن وصي إي ماري هوا أري مارن تنتون دغني وتي كينو قرني ما أقول لنتانو وكين كيغان كين مين يغاري أو قرني ما أقول لنتانو كسو نو سيمان دي أونا تونان دي حق ما يكودا سلام أقول يلي حق الليتي كبير حق هنا بيجا كونيدا أون تقوغا واقرنا أو سيمين نتيجة يكوندا تيجوا عندي كلا أنا حق كوكين نكني يقينا كتا سيني باني مساقا هم بيجوا كم بكانا كين كوتكين نكني بسم الله متاعا كبيرو يعرك لالونو كتا سينينا غير إخراج أو إما يعرك بوني كومبني فإن خرجنا تنقى يعرن من دبوتي فلا دويا جناح تجنوغنتا عليكم كبيرنا أو هريم ولنون كما فيما ودي فعلنا يعرن يمغرا كن في ولي أنفسهن تدويا من معروف اللي مغسريا والله الله تعالى عزيز ني ينتون غنيني حكيم وغمون دانا يني يواتي كبيرنا ay yagare akina gana fati kem pakatinga ana sine nya kompendi ken sine no nga yugo na unti qarake kina himbe ga wasine musa kambaka nga yimbe gana ti kinna ngabi kere yubaka yo yagini himbe nga nyime ambuna ndiga yagi agati igatina himbe kana kina sine no ngonde kana akin ngano siki anabu ko dabe ken ko tin ken ko ta kiyo qarne ngawra ko mo anda golini ki ayanu ngari bane adu oda qarana ndi qasun na qasido bidu tambiyan kinni anda tuna ndi no ndeni ani no nta kondu ki be go kinne ge na kallen yewda ora ki holo qara me kyanya ka kane ya ki nyo kinni ya garenga am sakani kinni abira dum ba kinni di to tane ba kinni di am musakanyi kina kama aga bugu dunari doron am musakan kanana kebe ko kine ana kenya de yugo be tana ganda wutu am musakana sa yagen kama kiyani Allah khallenga bismillah wa mata'un adike adi dula lungun dewo yagari ngaranton kadangani بالمعروف ti aywa mo tuindeya حقا ken ka sabatintengo على المتقين Allah kannanun kamma asage ke qari liya umma الممسوح ايضا اذا في الايات السابقه وغيرها
yagare be ga ay akinara yaqi yagunyi minya bo halle yiwondira wara o keta honta maga gari a honun su kaso har banin ta maga bo laidan timmi an ta mona sagandi ke biringa anna kana lalum hoyugo kine hoyugo to kama سيدنا علي كرم الله وجهه كان مطلقا يغارين الله نغنا قراني aken su ko homande yagarun sunyi ga janda bate kun gar sanyi da bate wala ga na yagare be wara anda yana miskini yagare aga na ngara wanju bampaka yagarun ta yugo mun himbi ko yagare ngalla de ngake mai sai na aliya aga na ho wara ko ni warni me samai ba ganda wara zo wanju bampaka وز الله لكن يكوني ويل مطلقات ماتان بالمعروف حقا على المتقين كما كونين عند علي متقين أكسو آية كين غيري ننتو ميمغا تيمغسري منا ميتو نغا تيمغسري بسم الله يبين الله آياته كيمتا او امام مالك تي يوم كتوداني مي شافعي تي همبي غاني سنة اما لغو بكا تنجي كدرهم مغا الله تعالى وي اين بانغانديني كمغياني ان كندغاني او سينان كونغا انا حقرين ألم ترى يا دانجم ما هينيا يا لم ترى على مكان نكين استفهام تعجب وتشوق نان كما كوندي قصنا ادونا لوندي اندا انا كوتين ترينغا ألم ترى يا لأنكم ما هنديا الذين كتيموا خرجوا إيجابوا من ديارهم إيكانوندي وهم الهالك يمو ألوف أو وجين جابيني حذر الموت إبوكو من صابورا كلين كنين صابورا فقال لهم الله تنير وجنو ناوتكينا كتا وجنو نغتي donc bien sûr gabe o kundo mena ijama ke haqqi ibugo kallen kannen sabura limban israel kallan kai nyali tawranga hankangate iwru فقال لهم الله تعالى في دغني موتوا ان كنا قصك كرا فماتوا اكرا ثم كم بالله أحياهم الله تعالى رينغارني إن الله أو وشي حلي أن بنيمه هزقيل كندا دواونيا الله تعالى فسنون داون تنغنيني وبيسوك هم تنكما نكرهون غارندي أراكينيا أراهون سيا ولكن أكثر غاسرون الناس بوغابين لا يشكرون إن الله نيمان كوفاند نيكيا كوني نمرو أو حنكانغاتينغا نمبوغو أدينغرانغا كينتاقبا kula kenya Allah ralla akoya nanti urenta seren kisni kallenga ara koya qurain kama aga ahaya karake waslama wa shariyani hankanga tinga nari nan to ko awajibini an kum be gawno agan to no aw kabene sere kam bugun ko tan nan lika hankuma نسويا هم بيجري ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة التي ما عنده وراء يكدي يكبي أنغو كلادي أنغ لاندو وراء مسيبه يعني كنت قبا أو النبوة دقا في الحقيقة أنغوا من نمر الله كتنا مكني هم بيجاولو نقوم بانه غسلام بانه بسواتو هنغا تكون مسيبه نيني أبكارو سرينيا باتي أسانكني دو ترنيا باتي kebirenga
imma ga bugu an kendi awtoko koriye nyugodi isaharu ni nyino imusakanu ni nyino alla gana himbe sahandi kebirenga ken sirena bugadi kilel na nguni himbe gana togariga ana kampe kumbane ken wajibi bismillah وقاتلوا kebirenga alla ra ke konina ke tokka yimani sabuda nan kaso honu domi wurnu kallenga alla tinkara kebirenga kewa koyni serenga aharin diga mi ba kana nanti kenta sere kalli haranga na diga kinga anta kalla alla ga mankari sawrati wa qatilu an kunna ngaja allah ta'ala dina nguryenni aganatu allah ta'ala agasihum mukanan yani alla halan tuanan yani de ngida anga sagai nanti allah yimira lagami anda honu domi wurnu kallenga ure mi kisini allah ri sukari kebirenga sagai ka allah ga ti kadiga kuren an da kuren tankalli serebe ga kara kurenga hara ga na to kompendi kem pakatine ani kalla yugu sagunda ke ya famu nanti serenta kalla bada i wakatin kane besuwa koni nta kallin ko tankane me besu nta agolini yugu sagun yana famu na golli kinya sagun yaqtahimun fil mahalik iwo kosene siri karahinundi ya mintadi parce que la famu nan sagai an ko tan makin ta kala tungani Khalid ibn Walid radiyallahu anhu afati urobe ala sugun go koni wa fi madmun awsu yegen ngondi ati Allah wo shedi ne kama ke laktu ikama ke lamuru ken karaterendi mi Allah gana himbe lakutu hala gam tali ko adlo ko mena wonyana awalla nun di qalidu hate doro me wararanta a hatendi aganta sakatu gubaten kama na uta yongula mata Allah nan doro men sagadi anta tugubaten kama antadi ka habate labubate tamme bate bunne bate nga Allah ma Allah kutada awa anya shahidiya be yugu sa'un dambe sun tana gamanya Allah dinan ngurgen sawura har poso ni aramini ado rahibu nyugo da menyi himbe gani tongwa iliti poso ni naro jindi himbe gani tongwa inde tongwa islam ngwa ngana mini nankara aramini ngara hiwa kondo hara honsu nya dina ke urgen sawura ايوه هكذا نعم سرنتا قال لك تانغاني يقول ساو مندا فام وسرم بسم الله ماذا الذي هذا مرة هنا اللي ونو يعني مي أخينا نيونكي نابوري أغر نيونكي مبغو يلا مورو ara masala kase nyugo bugundo dangani kede miyana amana hasro mabira kebe awu na gurin hana bakilla murnu Allah jatin sabura tanazzala subhanahu wa ta'ala ayyan qabbaka Allah gundi nan yan qabbaka banna gundi nan yan qabbaka ko gurin den su di kitayen go himbe ayyan kan nan yan ogu adamari mun na hando musulhan sabuda ni dunya kome korinte aw yare na sumiye mundu serum maka haran garanta kinninga kundunga ngana tugana nga a double nakina parce que nyon kino na wure intani bira kebe aga wi hillikniye mundu o ma ona kini na seri na ngagi mulagara bani ara masala nyugo bugundo dangani on takallo ko tankane bani aworni dunya korintenga himbe go sume mundunu haranga masagai na kine ya koreke sabura tina tuga inda tuga ne ho kapaina tuga an ne ho munda nan gona na ge kara in sumunga ne ya tuga nan ho kapai
sere be gonde homu nonta balaken bismillah man atkan yemini alladhi yeminga yuqridu Allah Allah subhanahu arita bi ismihi azzati ami ma ko to sukoni amati arrahman amati arrahim amati ati Allah i mebe to Allah ismu zati koni ismu ya azim qardan nanya sumenga sumesre fayudaifuhu iki Allah na sumege jidi ismundananda jidu ya kinga bengani jidu be gabengani amati ngame bane kapai amata me hillo yani ke jidi ya konina angi nyime ya magawo angara qardu ke hasana mogobe sumeke suro mogo anke maga jidi yang kana woti kenyi agandani ashartin suka honden timme awa kebirenga koni mogonta jidi nga kebiranga ki hay hinne khore yayi Allah gara kinyo dagani wa fil haqiqa angana digadai nan digadai e manna okuma amama Allah har banan to maga anga tiribanya ni Allah to maganya ay mira Allah to maganya ay miranya na'am kingalu Allah rawanya na ho ontari fala malama alayh awanya la yakhafu uqbaha la yakhafu iqaban wala yarju hisaban ngabari diga tampakarenga oni Allah ko munyi an wani ni an ganyi me maga ribanta ko mendi kamani wonna ya khalas ribanta ko mendi kamani wonna an ganyi me maga an gan ko men ganati an dangani mo ga sumunanga an ala tukana kamu ilani ana kamuna ataide alu wana tiyahu be kam kunna an hilibe gara kina ngangi ma honi an woni kamu ati be kina gara ma honi o kebre ngani me bismillah wallahu ati Allah ta'ala yaqbidu ayawa warjagin tikitini baka sere ma agara kanuna kin warjagin tikiti wa yabsutu aya bayqa hana sere daga nagara bayyan kanu wa turja'una hinun musagene kata Allah ta'ala ya dange mahiniya kata jama qoringa gille sayare munga nabillahi Musa dange halle birinyani igati annabi nyimme dangani idangani ken shamwiliya iti tunga aw anna tunga anna ken sigini o dangani wati tungam balle ho on tasiki qaranganunga sharia gumunga korosin nanunga me hankanya won awtini igara himbe ko kharakinya anga manya kewnya nanga kibra al umur la yataqawwam illa bimalikin kin Allah sunanga ta holni har sorohilli mangara bana yumankenga kempalle hinta digana hintara yumanke gandai kin Allah sunanga ta holni Allah sallallahu alaihi wasallam amma har sorohilli qihina magati hulani yani angen yumankenga soro sikindai soro natindai لا بد من التعمير يمي كان تاخو غاردي بي كنتو هوري هكذا بسم الله نقاتل وانا كجا الله تعالى كلني قال ان بني من تي دغاي انكو غاغيني وا ان دا كجا فرداندي اكا كما لا تقاتلوا ناندي اغو كجنا قالوا إتي وما لنا من نقول دعاني وعند كجنا الله تعالى دينا مرجيني إيرو بقولني وكانوني إيرو بقولني أورموني كنا كينيو جالو ترى وخوسنيوي الله كنا تونا كجوا كجنا ولما برمبي إيجا كجنا فرداني إسرائيل كون كما يسوع الله كوي كأنت أو ما كأنت جمع بتوانين أو قليا والله الله تعالى أياني توانا تتمنانونا وقال لهم نبيهم من الله نياغا هان كمانغا تويني مغوبي الله مغوكوي
kini taluta ala khikata kinga annabi nyimmenti dangani inna Allah kini shamwiliya ata Allah taala qad ba'atha ada taluta ya sigindi lakum an kun dangani malikan. nanya tungkanga qalu iti aw annabi nyimmen dangani kam yakunu mogoni al-mulku hankan ganyana lahu taluta dangani alaina oku sukamma wa nahnu oku ahaqqu ko yang qaba bil mulki timmarandenga minhu dina taluta wa lam yuda bazana hankaman sogorehe annabi nyimmen sogorehe mosindana nagana tehu kasa dabarana ama bugadi wakendangi halle himbe garo serenya ne kenni nabude gumagunga wala man yuta sa'atan ima yuro baya kanya dangani naburen kadi ama bugadi aywa ana wuren tama kinya na kamo an kunyana tirnide tan Allah nyaga ana hangama kina kaide agana ko بسم الله قال النبي من في دغني الله تعالى هذا كي طالوت سغني حنكن دغني اغا كمني وزاده ان كنتي اصغره اكتين دادي nga Allah gar himbe nya kada Allah ken konni Allah da طالوت جيني bastatan ay wa yuruba yaqore tuwa undi ke ko danga sirentano himbe gan tindai Allah da ken kanya de wal jismi aro hatin jidiyenka ara kenya da sire sugawono amparamparanga andaranga angilanga aro sire sugande trene anga yini angilo mogo angilanga ti kannendi yonkolana ikandi yonkolanga do Allah rahikini atwa gorengini na hata sirengini kin kan hoy والله الله تعالى يؤتي ملكه من أبي تنكاون كن يمنا أغرى خنو كندا وانا كستغنو كن حقيقة يمي الله تعالى تيروبا ينتنكان يعني توانا يعني تيمنا كندو هم بيغان قبا وقال لهم نبيهم بأنه يمي إتي كبرنا أنت الله نكيكو أتي يهو إتي كبرنا أيوا كي آيان نقانقاي مننا كوينو إتي الله نكيكو عندا كنتاك منجن كودا anu yimenti dangani inna ayata mulki atunga unta kumanjenga yatiyakum muttabu wa andenge bi aga suga watu aga nyin o maga o hawa adama nambu kinga na likata musai anu nyimu foto nungadi aga toko kundunga maigawa bosinoi o kismanuya kebrenga ke wandenge aworni فيه سكينة ما هو يوم وعندك كني قل لها كمان أدو كتي وادي قل هونغا موسى دونكونو غراكون كتو كتو أدو هارون دونكونو هارون أدو موسى أوا موسى تهوتانو غادي أوا دوكون غادي هارون جباكين غادي يغني منا بيغنا كم باكي يغو وادي ولا هنو بي موسى غبوتنا سري أغا قوسي awa kempo munyon konton nyugonu ngadi wa kuwadi wa kisagu mu hoka bai kunda anabi nyumun su sauran ngadi Allah faren sauran ngadi asigindi aw sallini akkan sauran ngadi Allah halanun su wadi adibin sauran ngadi bismillah tahamiluhu almalaika tawurni arina qamo atim malikanu nyana likini nalitai aje kay fi gabe wo ko kombono ni an kun dangani aganda mu'minina ya a ito wo kenduku Allah gana himbe lamuru awa sabun da barnada awa kahiri burgu kedda kabanan powi ma an anda holliga Allah ko musrenga ko ni kahiri ana logonata ira wara allogon dagum maga inya walla inya gamin terranye yo bolna kama wonya minterna kama aga ndey ko sireya ko senne o ko ma aro kan kaba Allah ga kidi hinga wati ke be himbe ga nan nyaga mintera kama anyu wa wanga tun himbe ga natta kama halamba ke mokin kama lelliga amma siban koro ara debun kara inda ga na kenya de bebe aw ken de be karna ikana wure ira dimi na taw kamballe o malikan dawutu irari a kenda ni sire gabe mo sisa kumai gara wari da kabarin yamu
كبرين أبانجي دا نانتي الله أنتي طالو تانيا إيجمعنا حتى الآن كاهر نمبنو وسيدا وكنا إسلام نلقونا هن سنية هم منو غري كسونا نمبو إلى بانغان دي نانتي إسلامي أنجو غيغو بابي سورة هو بي ولا نودي إن القرآن كبيا ولا نا تانا سورة تكين إلى ورنو أن كومبندي إوا بوغنو نان غتو ngara kama na bogo na mburu ngara kama kebe ga ndaran ke magare na wutal lo konta kon sabula indari yokungutu murawi yo muranti wa bogo ni no sunyi tay na mondo pubeli ga wa am pubeli bi ko kasongo men wa sernadi jango dron استهزاء بمقدسات الآخرين هم بيجا ندرا سرم ما هم بيجا يتينا درون كم معكم تهرباني قرآن درون تاونتي ما هرباني إن اللغناتا إذا هو قاو دومي إذا هو كتنغو مكتيري سو كم غادي وكاهرين سو لا دنيا نكين سو جوكين نكين هو غني هويا أغان قبنا ندرو سلام غندي an qabana ndaru dinan di ken daron ta konti maga akanu yenti maga bismillah falamma ido wa ndengeli kem pakati di tongunyini iti kebirenga o hayangure himbe gallanda andiga jihadi nya ken koda ara tanyere honnen kay sugandi himmini gola jihadi nga konu ti kamero tampile anda angutuna wantur nini hinu sikiya anda kinga magadron awanto kono anda antaka njopa amatime oni ya hange maga ni nyaken tamangutu nyakamanya hina ati ya hamaga njagunde nda awa jagundi yokun qobo ni me ko ni kinyan kayo kemar hina atuni ya hange maga kusro sikiya makutu bayna ku ho ga diga anta ko nguru ku jondi ngwa num ko betega wani mehina ko so ngim balle ama ya hina giwa ya hina awanyo ku ngorni andare serendim balle aywa ku siki go ku bane go seredi atimal hakenga iri mo gonsuroni bismillah falamma birambi qalu tagabu ti kurenga aywa kebirenga ati dangani allah taala aga jarabindanani ti waral laqiya kenyim ati yemme be ganda mini ke waral laqi jinga kempitinge batana sreine nga yemme be aga ma kenji mini ken kamanenga kennim batana srenga o mati yemme be kenga qesundi bane ya ti kitenga awaseti kenga fasharibu igabugo kiyembugo arakida nanta wunyana anya kiyembugo nan qoto dakulli nalli mo gontay aywa ikinya jike fasharibu minhu isuqa mondin na jike mini illa qalilan ma ganda jamatuna ne gilliya kunyi mega kitaka bane kun kampe kenga kamero tambille wugunu sire kamusiki ado soro tammi ado ho kempalle suka mondina mini بسم الله فلما برمي يا وله هو أيوا طالوت غدانغي أدو يمبينو كونغا توني كاباي غدانغي جينغا واتي كبي كوني كوني كامو كوسيكي أدو تاموندو هو كومباني بي كوتونسو إساغي إتي من بالون قالوا إتي منانو كودانغاني لا طاقة قالوا الذين شربوا منانو ينتسا كتو دانغن تاو دانغاني لنكي كوتانغا تجالو تاي وجنوده اري كوينغونغا قال الذين بسنا جيكي منين دي قاغان دي نيكانوندي
yemundi yazunnuna kungara dankanaku nandi kunga ikunni alla gemalle mago yemuya ikara lenkio iwo kalla ikara kumbane iwo kalla serenta kalli ko tankane min wara ken dankanaku kita kunti kam angabonta dina jamabane igal logonta ke jamal logo ga qelebundi jamaya ke ngabengani kimme gabenya har marma gondi jamanin nan kata jama qorenga ta alla dungenga kimme gabenya Allah Ta'ala kapa sabrani birakebe iga bange jalu ta dangani ado ikure ku hay quraindi bayampai ya duwanya iti ya rab ya ukama wanya gana anna sabari guji ukama anna sabatin do tambe kunga anno dema kunnun kama al kafirina kungani kafirinunga fazamuhum ati talu tasirun dajalu tasirun qoso Allah Ta'ala dungayinga ke qoso sabun bugo manindi Daud yang karindi wajalu taymi ke awa abu kenyadi فآتاه الله الملك ke sabun jamani ya Dawuda ke arani yan ke amundi awa aken koni wo kurendi kununga akahiya ga Allah da ko annabi nyimenga ti kyara wonyana sabuya na okata kurenga arata ko monjulliti najatun ta gondi o kebirenga abuga dangani wa hankamanta dangani srebe ganda kata aywa akar nuko hankaman galli ngo hankan ta ganin hilloy ntagande ngilli yare bane bege manga kinanga anya kem modi iga bugu Dawud la kari aywa ariri nyari ndai na hankan khala tagande hilloy na bane ngine hankamanga kara hankaman taqin ari nya hoy yaren ka taqin ni kina hoy kinya sabuya Dawud la marandinya kembali Dawud kana attaqamai marandidi ahawani Aisha linugu benugo ni Dawud maga isu hotune anya ni kay بسم الله آتاه الله الملك الله تعالى رحمكن كني داود كمودي والحكمة ننتلقرنا عن من يمون كني وكشمويل فاتحة له قالوا تاكا فاتحة له إمايغا كهونا كني سرباني ما داود أن يمونو أن كمانونو غارا كتا كمو يادي كسابودا يهود نموتني تكين تانياني كما هن كمانونو أن يمونو داود هن كماني are musliman ni hankamanye ma Allah ranya ku hilida Allah ganda Allah ladan dai ko ganda ya gantano awami ni gonyana hina wa allamahu Allah ra Dawud tuindi gilhonga agara kanuna tuindi kenga yelin kanne me ganduru ki dabari aro kentana ولولا دفاع الله تعالى نيونتو دنگال لغامبي اغا سرو نيونتونو انا يغو نيونتو تي يغويا كم بالله غانجينغ مونين سوكو هماندم بونو دي ولكن الله تعالى اياني فاسون داون تونغا تغون كما اني نينا مي نيونتو himbe ga nati wo kanka mana suru nyimendi ana hobundi kenan awa anyundo bakano himbe ndey surun tonya nan kiyango mo yugo dawarni ana mo yugo nyanga na bu suru nyimendi bokini asil lan kallenga naam anno on kallenga hana wono Allah subhanahu wa ta'ala ibnu marti Allah fa sallati islam siri Allah subhanahu wa ta'ala awo atagallimu kameka atate masiba began qaba yang kana kunga awasu yang kanina bane islam siri Allah ko misri atagallimu kamesri masiba began qaba yang kani ya wasu yang kanini iko misri ke bane ya ba abane rawasure ya zawni Allah ko musulunyi kanini Allah ko mun tagalle magoni base nahangai manandi nahangai yaqe mure tagalle mure
hoko buri qore Allah ba sallama ayi tangay munde nyane aw Allah faren duwa wundi Allah annen kisindi tagalle mburenga fil maqam wasu adu awnyana me tagallen zire na hangay hissan na hangay ma'nan Allah wa masiban kanundi nay bo aranga na toro antan toro bismillah tilka atiku komponu yani Allah ta'ala ayanunga oku qisan qarana ange mawlamini kamma titonga wa ange mawlamini amu gilli qifarun tigi tigiya keni jabunga igotini adangani lasta murslan atangi nyaw gilli qifarun wa tigi mawlamin Allahu la ولكن أفلا